Misigisat allanerit atulaarlugit, inuit takornartat isigilaarlugit. Aluu tamassi. Maannakkut Fyniminngaanniit Esbjergimut immiussiartulerpunga. Weekendimi kaffisoriartorlunga naapitaqarama kalaallinik siornatigut naapissimanngisannik. Taavalu paasillugu Esbjergimi kalaallit arlaqartut naapittartut sumi pinerpoq. Taava aperisimavakka immiussinnaanerlugit orniguttarfiannut. Taavalu ittortik aperivaat uangalu ittuat oqaloqatigivara ajunnginnersoq. Taamaalillunga massakkut Fyniminngaanniit Esbjergimut ingerlaarpunga. Paasissallugulu sulerisarnersut kaffisoriartornitsinni paasigakku taakkua naapitassama ilaat sanaluttartut. Soqutigilerlugu maannakkut paasinialerpakka soqqissaat sammisarneraat kikkuunersullu. Isiginnaarluarisi. Taqqamani sulisoq qallunaaq Ole Matilik kalaallit pisataannik kulturerpalaartumik nuannarisaqartigigami. Taava sapinngisamik tamarmik taakku kulturerpalaartut tunniunniartarpai suliakkiissutigalugit. Nuannertartukuluupput tunniussai tamarmik. Aliikkutarisaqaarput ullaarnganiit qulakakkaninngaanniit ataaseq qakkup tungaanut ingerlasarpugut. Kulturerpalaartumik nuannarisaqartigigami kalaallit pisataannik. Taanna isumassarsiornerpaasarpoq suliassatsinni suna ingerlassanerlugu. Annertunerpaaq tassa taanna Ole isimani nuannarisaminik tunniussisarpoq suliassatsinni. Itigartitsineq ajorpugut, angaaginnavittarparput aliikkutarisaratsigu nuannersumik. Nuann' torrallanniartarlugit aamma. Allanngorteriataarsinnaasarparput taakku kalaallit kulturiit isumagut. Taava immaqa qanoq uniulaarsinnaavarput suliagut naammassinissaannut taakkortai. Kalaallit kulturerpalaartumik suliaqarnerput najoqqutaralugu. Nuannertaqaaq, nalinginnaasaraluarpoq allatut suliaqarluni. Kisianni sapinngisamik taava sulisorisarput kalaallit pisataannik nuannarisaqartigigami. Tamarmik tunniunniartarlugit takutittarpai aamma suliartissanerluta. Suna sanassanerlugu taama takutittarlugu. Naameerteqarpiarneq ajorpoq, tassa angaaginnavitsigisarpugut sapinngisamik. Aamma pikkunartaqaat uuminalaartaraluarlutik, ilungersornartaraluarlutik nuannisaannaavik suliarisarparput. Aliikkutaqaaq. Jamen, skolen hedder CSV, det er Center for Specialundervisning for Udviklingshæmmede. Una angut Ole Rubin sunaaffa Sisimiuniinnikuusimasoq paasivara imatullu oqarpoq. CSV tassaavoq ineriartornermikkut pisariaqartitsisunut atuarfik. Tassanilu kalaallinut immikkoortortaqarfeqarpoq. Oqqumut tassaasoq kalaallinut sammisassaqartitsivik illoqarfimmi avissaartuutsinneqalernerata kingorna maani ataatsimoorteqqinneqalernikuupput. Ataatsimut kalaallit sammisassaqarteqqinniarlugit. Qalipaasinnaaneq, sannavik, tamakku saniatigut pisuttuarlutalu sissaliartarpugut orpippassuarnulluunniit. Nassaatsinnillu atorsinnaasatsinnik katersisarpugut suliassatsinnut atorsinnaasatsinnik. Ilaatigut aamma naluttarfiliartarpugut aammalu maani igasinnaalluta igaffimmi imaluunniit ikumaartitaliamit siaasaasarluta. Kalaallit tikilluaqqusaapput maannarnissaminnut. Men Grønland, de er velkommen til at komme herude. Qanoq ateqarpit? Malik Storch. Suminngaanneerpit nunatsinni? Ilulissaninngaanniit. Ukioq qassit Esbjergimiittutit? 14-imi 16-imut, 2014-imi 16-imut maaniinnikuuvunga, ukiullu marluk nunatsinni eqqillunga, 18-imi maanga pigama nunatsinni uteqqinnikuunngilanga. 18-imi ukiut katillugit qulaaluat maaniinnikuuvunga nunatsinnukarnera eqqaassanngikkaanni. 14-imi 16-imut maanga pigama taava ilikkarnikuugakku Esbjergi nuannarinerullugulu allanik eqqissisimanarnerulluni trafikkeqarpallaanngitsoq. Qanoq igaajuk maaniittarneri atuarfimmi? Tassa sisamanngornermi susassaqarneq ajorama maaniittarpunga susassaqarniutigalugu iluareqaara angerlarsimaannarnanga maaniittarlunga. Qalipaatit assigiinngitsorpassuupput klassit suliarineqarsinnaasut. Qamani takutissinnaagaluarpara klassit killornera. Tassa klassini killuisarpugut uku atorlugit kipisilerpunga. Uunga naammattuliarisarlunga kipiva. Uunga naammattuliulerpunga atugassannik. Taava kingorna aatsissuaa qamani. Taava uminnga equngalaartoq. Kipilu. Marluusarput klassit uunga naammattut aatsitsinissamut. Sapaatip akunneri tamaasa ilaa maaniittarpusi? Sisamanngorneri tamaasa maaniittarpugut. Qulaaluat eqqaani aatsittarpugut. Qulinngulertut maanga apuulluta. Suliaqaaluttarsimagassi assigiinngitsorpassuarnik toqqagassaqarpoq. Toqqagassarpassuupput. Ilaanni strandimut aneertarpugut. Orpippassuarnik aneertarpugut. Nalukkiartarpugut. Assigiinngitsunik sammisassaqartitserujoortarpugut. Qisunnik sulerisartusi una? Assigiinngillat piumasagut apeqqutaapput, soorlu sapaatip akunni kingulleq ima isumassarsiaqarpallaannginnatta. Taamaappoq ulapilaartarsimassaasi. Tassa aana suliarinikuusarput. Ateqarput Suuneri. Kiana sanaava? Maaniittartuusugut Iisput asasaaq. Maaniittartut piumasut ikkusserusuttut sanallutik kalaalerpaluttumik sananikuuaat. Aa, ataatsimut tamassi. Tamatta. Tassa. Torrak. Nuanneq. Qulaani inuliarsuaq. Aa. Qanga aallartippisiuk? Sivisulaarpoq suliarinera, sisamanngorneriinnarni maaniittaratta tassa 2 timikkaarlugit. Sivisunaalaarnikuuarput, ukioq ataaseq sinnilaarunarpaa, allanik aamma sammisaqartaratta aneertarluta. I have traveled to the future, 'cause I built a time machine. 1,000 buttons and just one scene, but I'll take you if you want. 'Cause if you want to break free, you can. And if you want to be free, you can. And if you want to play music, do it now. And praise the moon, the mountains, and the sun. And praise the moon, the mountains, and the sun. Assaammi suliarpassuasi. Ilissi tassa makkua assigiinngitsorpassuit. Ima aamma allat manna inni atortarpaat. Taavalu sisamanngornerni manna atortarparput qannalu sanaluttarfik. Klassiliorniaraangattalu taqqanna klassini suliaqartarput. Aajukua aamma igalaaminiliasiaat. Tassa maaniittartut aamma allat maaniipput suliai, soorlu immaqa kalaalingangajattoq qanoq. Immaqa ilatta sanaava. Assigiinngillat suliai. Imaattumik aamma sananikuugaluarpugut soorlu juullerpaluttoq. Nittaap tippalaarlugu. Taavalu sanaasi aamma angerlaattarlugit, aa. Tassa tigusarpagut, tigorusutagut, assigiinngitsorpassuugamik suliarisartakkagut, kruusiliortarpugut, marrarmi suliaqartarpugut, aamma aana soorlu uanga sanaara. Kruusi. Assigiinngillat, aana klassimut ikkussassara, qiortarnikuusara Dåsiminngaanneersoq. Aa, Dåsiminngaanniit. Aa, tassa puukku. Taava igalaamergut iluanut pitillugu. Tassa taava igalaamerngit marluk qeqqanut ilillugu aatsissooq. Aa, assut. Taava 24 tiimit uunnarujoorluni aatsaat piariissaaq. Soqutiginarpoq. Illit qanoq ateqarpit? Issupumik ateqarpunga. Suminngaanneerpit Kalaallit Nunaanni? Kujataani Narsaminngaanniit. Ukiut qassit maaniittutit? Ukiut 14 tungaanut maaniippunga. Danmarkiminngaanneerpunga. Esbjergimiittuaannarpit? Ja, Esbjergimiuvunga. Qanoq igaajuk? Ajorinngilara, nuannareqaara aamma. Toqqissisimanarivara. Illit sanaarisartakkatit maani takutilaarsinnaavigit? Nalinginnaamik aajuna illoq taamungaanniit sanaara. Asilerruusaanik piumasarsorlunga sanavara taanna. Fantarujuuginnarlugu asiti aliikkutaralugu aamma. Taamatut uninnganiitigiinnarnagu suliarerujoorpara. Qanga aallartippiuk? Qanittukkut immaqa ullut 14 missaat qaangiupput naammassiniarnerani. Aammami ila 2 tiimiinnapajaartarassi maani. Ja, tassa sapaatip akunnerani ataasiarluni taamatut. Attuilaartuarlusi taamatut. Ja, tuaviornalaanngilaa? Ja, tuaviornanngilaq, tassa eqqissisimasumik suliarisarparput. Nuannersukuluumik. Arlaannimmi makkuninnga immaqa aamma allanik suliaqartarsimassaatit? Allamik aamma suliaqarpunga, pulaartoq aamma sanagaluarpara. Una pulaartoq. Sananiarsarivara. Aajuku kiniisartai. Suli naammassinngilaq, imatut nivinngassavara. Taava pulaartumik taasartagaat taanna aamma aliikkutaralugu. Taanna sivisulaartumik ingerlappara. Ja. Ja. Suminngaanniit taava isumassarsiat takkussortarpat nammineq? Naa, Ole sulisarput taanna isumassarsiortarpoq ilaanni. Isumassatsinnut tunisarpaat. Aliikkutaasaqaat tassami isumai. Nuannertaqaat tigullugu. Ja. Tassa maaniittarnerit aamma illit nuannarivat? Ja, nuannareqaara. Aliikkutaaqaaq. Sapaatip akunnerani ataasiaannaraluarluni nuannertukuluuvoq. Sulassaaleqinanngilara. Nammineq isumaga atornerulaartarparput kisianni ilaanni. Qujanartumik. Iluartaqaaq. Arlaat takutitassaqarpit allamik? Soorlu taamatut immaqa amerlanerit taagigai. Aamma aajuna sanara Thule una. Una siorneqqanittukkut sanarivara aamma. Ole uuma sulisutta isumassarsiaa. Taava naammassipajaarnikuutaa. Qanoq iliortarpisigit taava kingorna? Nammineq angerlaallugit imaluunniit? Ja, angerlaarsinnaavarput nammineq. Immaqaluunniit maaniitiinnarsinnaavoq. Kisianni uanga suli iluamik angerlaassaqanngilanga akuttuusarnermut suliakka. Nikittaqutaateqattaalaarakkit. Qamani peqqisi kiinarpaliussaraaq. Suli taanna iluamik aallartinngilara. Esbjergimiilluni ajorpallaanngilaq. Ja, sungiullugu nuanneqaaq aamma kiatsinnera. Aappi. Tassa aamma kiinarpaliussaraaq. Aappi. Suli sananngilara iluamik kiinartassaaq. Aatsaat sapaatip akunnera kingullermik suliariga. Qanoq aallartippisiuk ukuninngaanniit? Ja, tassa taakkunaninngaanniit aallartipparput. Taava Olep uku nammineq aasarpai imaluunniit ilissi? Aalleqatigisarparput. Aalleraangat ilagisarparput, aallaqqaatigisarpaat taanna aallernissaminut. Taamaanngartarpugut. Aappi. Qanoq eqqarsaatigaajuk qanoq ittuussanersoq kiinarpaliat? Naa, suli iluamik takorluunngilara sunaassanersoq. Kisianni aallartilerpoq. Ja, tassa aallartinnguarpoq. Suu. Tulliani aallartissavara ilimanaq. Ja. Qanormi Esbjergimiinnerit qanoq ulluinnarni aamma allatut atortarsimassavatit maaniinngikkaangavit? Ja, taava aneerujoortarpunga kammalaatinnerlu pulaariarlunga. Taava ulloqartarpunga aamma aliikkusersuillunga illoqarfiup iluani. Aliikkusersorlunga. Susaravit? Mikael Bruus aaqqissugaanni ilaasarama qallunaanut. Imaateqataasarama. Puuleqataasarlunga arsariaqataasarama. Taava ulluinnarni kammalaatinik unnuk pulaarnerisarpunga. Ja. Akulerusimalluarputit? Ja, tassa akulerusimaniaannartarpunga. Sammisassaqartitsigaangata aamma akornanniiniartarpunga ilaanni. Taali. Nuannertaqaaq aliikkutaaqaaq sungiullugit. Ja. Illit una qanoq ateqarpit? Uanga Sofia Helenamik ateqarpunga. Suminngaanneerpit nunatsinni? Narsaminngaanniit Kujataani. Qanga maanga pinikuuit? 2014-imi. Aa. Esbjergimiivinnavippunga. Aa. Aamma illit nuannaraat? Ja. Nunatsinnut assingungajakkami manna eqqissimanarluni sissaqanilluni. Sunaana illit maani kajungerisarpiuk? Sooruna maaniittartutit? Qanoq ilillutit maanga isernikuuit? Rådgiveritut innersuussutiginikuugami oqqumoqarallarmat. Suugami oqqumut? Jobcenter. Kalaallinut saaffiginnittarfik. Taamanersuarlu uanga imminerlunga kreativit soqutigisarujussuugakku. Tassa taamanili maani soqutigaara takkuttarnissara. Iluaqutaanerpoq. Sulianik takutilaarsinnaavitsigut illit maani suliarisartakkanni? Una qanoq. Nassorujussuaq isumassarsiarivara qullilerini iluatigut qaammartillugu. Kalaalerpaluttunngortillugu. Suumuna nassua? Ussuk. Suugaluarnerpua. Ja, angajaarus. Naaguna takulaariarlara iluamik. Asassara, Kalaallit Nunaat. Ala. Ajornaqaaq alutornaq. Amerlagaluaqaat suliarpassuakka angerlaataratsigit naammassigaangat. Aappi, suliornerusarpit? Qalipaasarpunga qalipatakka tamaani, taavalu tulleqitiliortarpunga. Sapanngat, puisit amiinik, rusutakka misilittartarpakka tamaani. Inga, aamma ilaaffigilluarsimasat takutilaariaruk. Aana, taanna Mali eqqaasaatisuaq titartakkakka makkua. Sapinngisamik kalaallisut allaqqatippakka nutsernagillu qallunaat aamma qallunaat sungiuniassammagit qanoq kalaallisut ateqarnersut. Torrak. Ja. Suleqatigillusi taanna sanasimavarsi. Ja. Kiani isumassarsiaq una aqutsisuttoq. Iluliarsuaq. Mali taanna sanavaa ilisilersorpaa taava qalipappara. Nuanneqaaq. Assut nuannerpoq. Aamma misilikkusutakka ilaat. Aamma illit taanna sanaviuk? Ja. Nuanniippoq. Arlaqarpoq. Sanaartukkagut angerlaataratsigit naammassigaangata. Aappi. Ja. Takutitaava uku suliarisinnaanikuusagut kalaallit kulturinertut pisattarama. Taakku takoreerparsi suliarinikuusagut. Praise the moon and the sun. Oh, praise all of us. Yeah, praise the moon, the mountain.